pauli uriamu asalomoni rohamu jupangho diruasmi akana sere marohan nama gini dadosa oh ditiru sasude oh ditiru sasude jala damai di watana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Salam sukacita perhorasan madihamu akan hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Kita sudah memasuki Minggu Seksagesima, 60 hari sebelum kebangkitan Bapak Saudara-saudara. Itu artinya saat ini kita sudah memasuki masa-masa minggu-minggu sengsara. Mari tetap merenungkan kasih setia Tuhan melalui Yesus Kristus dan tetaplah berdoa sambil mengucap syukur. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah hari ini dimanapun kita beribadah. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi apapun, doa kami Tuhan memberkati saudara-saudara. Dia kamanami nang sudah gogo dan boy beromar minggu. Saya di parorok Tuhan tama daging nang todi muda. Nuaing akamanginang tatangihon barita nauli di hita. Pesalmen 110 sia ayat 1 ayat 8. Mertua mahal akka na daulat marpangalaho akka na marpangalahohon pati ni Jehovah. Mertua mahal akka na mangaradoti akka panidangyon nai akka na mangalului ibana siyan na saroha. Huhut akka na somangulahon hageduhon akka na makapungi akka dalanay. Nunga ditonahon ho akka paretam siradotan situdu. Out ni say marsihohot akka dalaku mangaradoti akka aturammu. Dungidang tagamon tarurak ahu. Molo say huparate atehon sude akka tonami. Say madok mauliate maahu diho sian hati goran ni roha. Molo huguruhon akka uhum ni hati gorammi. Say radotaku do akka aturammi. Unang tung tadikko nau sidudo. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, di Minggu Seksagesima hari ini kita disapa oleh sebuah mazmur yang luar biasa ya. Mazmur terpanjang dalam satu pasal Bapak Ibu Saudara-saudara ya. Ini mazmur ini disusun sesuai dengan abjad bahasa Ibrani bahkan sampai ke 176 ayat Bapak Ibu Saudara-saudara. Nah, kita disapa oleh bagian alef ya, huruf A dalam bahasa Ibrani. Nah, akamanami nanami nahinaholongan di bagian Jesus Kristus, takaran kebahagiaan ni sahala jolma marasing-asing hati akam. Dakiadus takaran kebahagiaan atau ukuran kebahagiaan seseorang pasti berbeda. Ukuran kebahagiaan bagi saya pasti berbeda dari kebahagiaan yang saudara tentukan. Marasing-asing do akka silas ni roha, marasing-asing do porsi ni akka silas ni roha di perdalanan ni nguluton. Adong do namar las ni roha situtu alaniaha ala lancar usahana. Adong do las ni roha situtu di ibana molo hasia bi akka gelengna. Adong do las ni roha situtu di ibana molo dapot akka nasinakapan ni rohana. Itu berbeda-beda Bapak Saudara-saudara. Nah, namun pun demikian, kamanginang marhite minggu sadarion moleate di debata, dipakulingi hita, bahwa adong dosa ada ukuran kebahagiaan yang harus digumuli dan yang harus dihidupi oleh setiap orang yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus. Apa itu Bapak Saudara-saudara? Kebahagiaan seseorang, kebahagiaan yang sempurna bagi seseorang menurut Mazmur hari ini adalah pada saat dia mau melakukan firman Tuhan,
pada saat dia mencintai firman Tuhan, pada saat dia bisa menghidupi firman Tuhan, bahkan pada saat dia mampu menggumuli setiap firman Tuhan. Maka di setiap ibadah, setiap pembacaan firman epistel, selalu kita dengarkan mertua maakan atu mangihon hatani debata jala naupiausa. Asadang salah kamanginanga katuk ukuran takaran kebahagiaan yang sudah kita tentukan itu. Ya, alai totong mata ingot molope i akasilas ni roha tarajumi dingoluon taingot manang nanido ni apostel Paulus ade. Molo di portibiod do hita makirim hita majol manadu mangol alaniaha hita akan nong pinalua ni debata marhite mudar ni Kristus Yesus. Maka tidak salah Bapak Saudara-saudara menjadikan kebahagiaan yang kita dapat dalam kehidupan ini baik melalui pekerjaan, baik melalui usaha menjadi ukuran kebahagiaan tertentu bagi kita. Namun satu yang harus kita ingat, kita sebagai orang yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus, nama dok porsea di Yesus Kristus. Ia hadwaon, ia silas nirohan na sumurung di hita ima, mangulahon hatani debata. Ada kamanginang da, jadi molotung terpasu-pasu pihak kaulota, kau sahata ketiga-tiga ta dapat akan nasinah kapat dang salai molo lasrohata. Alai naing taingot akamanginang. Las nirohan na sumurung di hita, ima molo bui hita, molo olo hita mengulahon hata ni debata, maparukilhon hata ni debata. Maka Bapak Saudara-saudara, tetaplah kita mengasihi firman Tuhan, mencintai Tuhan dalam kehidupan kita. Sebab jika kita mau melakukan firman Tuhan dan menjadikan firman Tuhan sebagai kebahagiaan yang paling sempurna bagi kita, maka itu sama halnya kita mengasihi Tuhan dalam kehidupan kita. Maka itu yang dikatakan oleh epistel hari ini kamanginangate. Asa dada rajuman ise na manuan ise na nama nabor-nabori. Alai debata na panguluhon. Itu sido hita mengarajumi. Maka ketika kita mau melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita, maka hidup kita tertuju kepada Tuhan. Dan kita pun pasti akan bersuka cita. Asa molo tahanguluhon hata ni debata, tabahin hata ni debata silas ni roha hita, saut mana ni dok ni turpuhon, dang tagamon tarurak kita kamanginang, jala dang tagamon mailah hita, jala dang tagamon luason na hita madabutur ragam nyaka pangujunan. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sekiranya pun ya amanginang ada ngakka pergumulan parukilon ya yang kita hadapi saat ini di tengah keluarga, masyarakat, gereja, komunitas dimanapun, sekiranya ada pergumulan yang sedang kita gumuli, maka ingatlah akan firman Tuhan hari ini. Arahkanlah pandanganmu, arahkanlah hidupmu, arahkanlah pikiranmu kepada Tuhan sehingga engkau mampu menghadapi setiap tantangan, setiap persoalan yang sedang kita hadapi itu. Tuhan memberkati kamanginang, malu maka sahid terapula karsa niroha, diparrohai mahamuaka namarlas niroha. Tadeho mabukwede nomor 122 ayat sada doho ayat 4. Hina dengan ni akan sarohai warpambainan na buju nang hatana pedudu di parbaga Marsarohadam pasu-pasu nagodang imarohana sonang diberbadiai dibatasi pardami mahamuga visundengkan jala diramoti rohanang pikiran muna yasoha surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus sibaluai. Amin.